Ko toole mon ka rajo mon bajjo mo eɓɓondirtaake Ratanga. Ɓe wi'a, kala ka hendu ndun sutti, naange ngen jokkay tun laawol mun ngol. Yo sehilaaɓe an, si on tigi no faalaa anndude ko honto woni pilaasi makko, yo jento ɓernde makko nden. Hay si on tigi nde wonde accay weldiiɓe mun ɓen ɓaawo, o jokka laawol makko. Ko ɗun woni feere ɓurnde nden. Tentinii si on tigi hebilike. Julien, hakkil maa kin waɗi haa a luttii Ratanga. Asitan mo an, a faala iwgol ka Fuulaya araa ka saare fii toppitagol miɲan maa, a fotaa yejjutude ko si a yurmaama hoore maa e ko heɓu maa kon. Ko on tuma waawataa wallude yimɓe ɗuuɗuɓe. Ko laawol seppuɗaa ngol okkata ma doole nde yahiraa yeeso, hay si laawol ngol hino lutti ko ɗuuɗi. Sehilaaɓe Ratanga e ka wonɗon yo awa mahen. Ballal, faabulee lan fii Alla. Ko mi sage-femme, waɗee mo doy. Jean-Paul, attu Plancard heɲa. Ko embouteillage ji ɗin neeɓini men. Ko reedu muusaynoo mo. Ko yummiraawo jo on joginoo mo haa o faɗɗaa. Ko bee o waɗanee césarienne kisan, faaboɗen boobo on sabu fii neene on kan gasii. C'est la vie à Ratanga, c'est la vie à Ratanga, c'est la vie à Ratanga, Ratanga, that's life. C'est la vie, la vie à Ratanga. Madame Sangaré, on wakkilike, on heɓii boobo labaaɗo. Ko bee ƴiiƴan makko ɗan yiiloo ka nder ɓandu. Nangu foofaandu maa ndun. Paroɗee, miɗo seekude. Mi yi'ii mo. Mi hendike boobo on. Asitan, mi accida e makko. Désiré heɓii goreejo kaa? Boobooɓe ɓen fof no faalaa jibineede hannde. An kadi Penda, an kadi ittu ngol morgol maa. Ndaaru ngol ɗoo, hino laaɓani mi ngol nangete moƴƴa. Ko e soobee wonɗaa kaa? Rachel, koni accu yurnagol ɗee fotooje seeɗa. Si a reenaaki a umay de. Wonaa ɗum. Ko fii miɗo faalaa wallude e Julien haa non. Miɗo tinude ko ɓandu an waktu mum hewti, kono kanko mi anndaa. Ko honɗun habbiɗaa ɗi wowlanaa mo ɗun? Ko laawol faaleede ɗun? Soobee? Min, mi sikki ɗun wonaa miijo moƴƴo. Soono woo jiwo on waldii e kele mun, o bugorto mo wa sosetti ɲuluɗo. Woɓɓe hay ɓe heɓay ɗun e ɲabbeeli. Wonaa ko neene maa haalan maa fow hoolotoɗaa Penda. Mo heɗitike mo, o sikkay hay si on tigi ndaarii gorko tun o reeday. Ɗun hino laaɓi. A sikkay ko korsa woni e haalude. A sikkay yimɓe ɓen anndaa honno reenortee. Si tawii Julien ko soobee wonnoo, ko honɗun waɗi mo ƴettude laakun fii yahugol leyɗe Porto? Wowlanee lan, ko honɗun woni kaa haala fii laana? Ko Julien si wowlante ɗun fow, wonaa menen. Ko haɗi wowlanoo lan hay huunde? Ko on weldiiɓe an, miɗo duwaa anndude. Rachel. Fannii en heɓaani feere no muyniniren mo, haray hay jooni o daɗaani e junngo men. Assita, yahu Petit Plateau, yiida e chef de quartier on. Mulay, honɗun accantaa Assitan hayloyo? Miɗo hoolii Madame Sangaré weltoto muyningol oo boobo. Korsa, kun paykun ko ka musiɓɓe makkun kun foti wonde. Ko ɓe ɗaɓɓanen mo muyninoowo. Fii on jontaa mo conndi ɓiraaɗo. Jean Paul, ko bee o muyna inɗi tun e nder lebbi 6. E accee hakke. Hiɗa fotunoo nootaade. Ɓe wulɗaa mama kisan ka caŋu wi'etee kun Bosowan. Naajo. Assita, mi waɗde welo welo fii artugol maa ngol. Belke jam. Belke jam. Lieutenant Asante, ko min lonti lieutenant Gesan o nawni. Mi lanndii esiraawo debbo on, o inni lan boobo on ko Tom foti innireede. On jaaraama e ɗun ko wowlanɗon men. Lieutenant Ashanti, yaafee lan. Docteur Moulay, lanɗo on ɗoo, ko ɓee mi woni golludude. Mi weltike. Mi weltike. Kadi hiɗa anndi oo ɗowtunooɗo lan ko fansijo an tun, ko foto o faalanoo. Wonaa fewndo ɗoo. A faalaaka en amoy ɓay a artii ka? A jaaraama, kono mi sikkaa. En say. Assistant, lieutenant Ashanti. Ko min ɓuri. Mila yaade nii Petit Plateau. Moƴƴi. Ko honɗun kadi ɓe lieutenant Ngesan lanndi wowli? Ko fayɓe wonɓe ka quartier ɗoo. Mino sikki tun ɓe wallay lan haa mi nanga hooreejo on. Jean Paul, miɗo mari golle buy. Ɗun wallay lan moƴƴa si a ɗowtanii lan Ashanti. Si tawii ella alaa. Alaa, ella alaa. Ɗun no welammi. Fejjee taw. Ooye, ko onon jarnaa. Rachel, ko waɗataa ɗoo? Faala lan accude hara innan lan hay huunde. Julien, ko honno mi wonan ma? Selan fes. Hiɗa anndi Rachel, mi faalanoo mo hiltude, kono o jaɓaali lan heɗitaade. Hay mi torike mo yo miijo fii maa. Wallaahi wonaa samakala. Kono hino, ko laakun kun ɓurani mo. An poto. Habbo Rachel. No mi yiiri mo nii, si a yii mo bonni e maa nii, ko ɓayti mo anndi himo perdude Julien. Ko waɗi? Sabu himo faalanoo yahude o waynaaki mo? O'o, sabu mi himo anndi. Pelliti himo hiɗu ma. A, eyo. Monsieur Ferdinand, ɓay kon chef de quartier ɗoo, hiɗon anndi galleeji ɗin fow? Eyo kan, ko mi wallitotooɗo, ko mi fijinoowo. Hiɗon anndi neene Tom sakkitorndu reedu ɗun muusay, tenti o alaano kadi ndaareede. Miɗo anndunoo on maraano mbuuɗi, kono hiɗon anndi ɓeynguule ɗen wowlataa fow sabu haalaaji ɗin. Ko ɗun waɗi o faalno jibinde kanko tun? Oo, hari mo wondi e esiraawo makko debbo. Ko ko ɗun yehi haa ɗun hulɓinii o ari haalangol men. Hay e gooto suusaano immaade fii naɓugol mo. Allah jaaraama ɓay hari Ibrahima no walli nawni. O faalanoo ko hannde mi sakkitotoo addugol debbo sewiiɗo ka taksi an. Jooni goɗɗo maayirii lan. Koni o hoyee wonaa ɗun. Ko onon waɗi haa boobo on ɗaɗi. Si taksimaan ɓen fow waɗayno wa nii. Hakkil an iwataa e ngol laawol. Mi faalano doginde ko yaawi. Wonaa wa an waɗi ɗun, Ibrahima. Enen fow hiɗen yurmaa e nder Petit Plateau. Kono jooni waɗen feere no Tom e pati mun ɗaɗira. Min aroyay hiidugol e maa. Ko honno waɗoton e ɓee yimɓe ka quartier ɗoo? Ko bee mi wakkiloo, mi mooɓindira yimɓe ɓen fow. Hiɗen foti jarnude Ibrahima. Eyyo, kono ko honɗun faalaɗon waɗande Tom? Ko bee o ɗaɓɓanee muyninoowo fii no o ɓadiroo siɓɓe ɓen. Rachel, ko honno wonuɗaa? A faalaa tun wulude e beleeɗe maa? Julien faalano yaade ko laaku, hara hay huunde o wowlanaa mo. Mi looɓanii mo. Ko waɗi o waɗi ɗun? O ettike kono feƴƴoyaali. Ko fii himo faalaa yo wondu. Kono ɗun no hulɓinii. Hiɗa anndunoo goɗɗun an? Ko Penda wowlanii mi. Si on tigi on yiɗi goɗɗo, o yaarataa nii, hara o innaani hay huunde. An non, hiɗa hoolii Penda kaa? Ben, hiɗa anndi juuɓe ɓen? Min mi duuɗaa ganndal, haa? Ko honɗun nangi on? Ko honɗun waɗi haa on naataani? Kaabiije mon ɗe majjii ɗon ɗe ɗiɗi. Feƴƴee, wata on wonu ɗoo, on waɗaani ɗoo hay huunde yeeso jamaa on fow. Ko huunde mi yejjiti ko bibliothèque, ko bee tun mi yiltoo ton. Ko honɗun kadi o yeggiti? Mi hollindirte e muyninoowo moƴƴo. Marɗo ɓiraaɗan moƴƴan. No wona heɓaa miñiraawo. Esiraaɓe moƴƴuɓe e nder galle labaaɗe. Ah, ko onon mi ɗaɓɓitaynoo. Ko Désiré mi hulani. Ah, ko boobo labaaɗo Désiré. Himo mari arsike ɓay o heɓii on. Min ni on boobo an on nandaa e an, o nandaa kadi e moodi an hay seeɗa. Mi heɓay sonjaa, hino laaɓanii lan. Ndaaree Tom kun paykun. Kan arsike alaa ton. O jibinaama tun wonii alyatiima. Himo faalaa ɓiraaɗan. Honno ɗun wallirta mi e problèmeji an ɗin Korsa? Min ni on boobo an nandaa e an, o nandaa kadi e moodi an hay seeɗa. O sikkitoto goɗɗun, hino laaɓanii mi. Monsieur Sangare, si o yi'ii hiɗon muynina ɓee boobooɓe ɗiɗo, o weltoto fota. Haa o miijotaako hay huunde. No hoolii ɗun? Soobee. Acca, addee Désiré. Mi okka mo lekki. Haa muyninon kadi Tom. Eyyo. Awa, Désiré, a fuɗɗike sonjude neene maa kisan? Ko honɗun addu maa ɗoo? Ko goɗɗo mo mi anndiri mi ari darugol. Toroɗen no yimɓe ɓen fof anndira. Si naa ɗun, patiraawo Tom on waawataa mo ne'ude ka nder quartier ɗoo. Ɗun weeɓataa. Yimɓe ɓen jaɓataa wowlaneede. Awa ko bee mi accira on no walliron Ferdinand no yaltira e ɗun. Allo? Job, ko min. Heɗito, miɗa jogii feere nde mi wowlanay ma. Wota jalu. Min jogii alyatiima ka centre ɗo, ko ɓe min ɗaɓɓa muyninoowo mo e nder Petit Plateau. Mi sikki émission ma on no waawi wallude men. Miɗo faalaa waɗde duplex ka émission ma. Hiɗen waawi innirde ɗun faabagol boobo. A faalaa ko yo en amoy fii ko artuɗaa kon. Kono ko hombo nodduɗaa ɓay a heɓii problème? Job, alaa caɗeele. Kono mi noddete ka émission an. Soobee, a jaɓii. Jaaraama Job. A wallii lan moƴƴa. Miɗa mari haaju e maa. En yeeso. Ene, ko jinnduɗaa kon yonaani ma haa Petit Plateau? Ko maa kadi jiwun kun hayloyoo ka onduji. Ookere, ligge maa ɗen no aanin ma haa ton asita? Korsa, maru tuutaaje maa ɗen haa ɲande goo. An yaw fowtoɗaa haa kiikiiɗe. Ndee ɲalaande ko arsike maa. A te jut, hara non a jarnaani lan. Ko waɗi kon ndee ɲande waɗetaake non fes. A yiidi e Rachel gila o sonkiti e Julien? O yalti ka terrain yeeso yimɓe ɓen fop. Ɗun ko fiiri, mi wondi himo hiɗu ma. Kono o hoolaaki hiɗa hiɗi mo, ko fii ɗun o susta haalude e ma. Himo hiɗi lan fii keleyaagal, ko goonga. Kere a yi'aali no o waynoo e ma nden ɲannden? Hino laaɓani lan an kadi hiɗa hiɗi mo. Hiɗa foti mo wolande. An accu tuma non fes, immo ɗoo kisan. A kambanay lan. A alaa haaju e memugol weldiiɓe am ɓe, wonaa samakala. Hiɗa nanngiri mo wa weldiiɗo e ma, ko goonga. Mi sikki ko Julien ko mi wowli kon waɗi kon. Wonaa min fotu ma ekkutude ɗun. Wonaa non, ɗun moƴƴaa e senngo an. Wonaa huunde, min kadi miɗo muɲi tun. Radio, Radio Ratanga, 90.7, ne quittez pas. Onon yo heɗitiiɓe, mi arii kadi, Job, animateurjo mon on Ratanga. Sifa ɗun woowaa waɗde ka émission mon ɗoo. Mi faalaa yo on jento oo wonanɗo on to e duplex gila Petit Plateau. Asita, mi weltike ko wartuɗaa kon wondugol e amen. Ko fii honɗun yewtataa men hannde? A jaaraama, Job, ko jaɓuɗaa kon émission on waɗaa heɲa. Men ɗoo e plateau fii wallugol ɓeynguure wonɓe wuurude ko satti. Nde hay gooto sikkaano waɗayno fewndo ɗoo, kono non. Hiɗon waawi men wowlande ko waɗi hannde hoɗuɓe Petit Plateau ɓen fof mottindiri ton nde wootere hannde? Sa yi'ii ɓee yimɓe fow mooɓitike ɗoo, ko fii ko waɗi kon no hulɓinii. Ko debbo sowiiɗo yaanoo jibingol ka centre de santé, o maayi ka laawol sabu ƴiiƴan wonnoo yaltude ka nder ngaandi makko. Yimɓe ɓen nii, siino ko ɓe anndaano mo wondi Huɓɓin rajo ma on fii Alla. A nanii ka? Ko Asita woni kon e wowlude. Ko an fewji oo émission spéciale ka. Wano honno ko kanko yikki yeeso fii mun? Ko seeɗa waɗi haa huunde hulɓindiinde waɗaali ka sabu Alla e ɓee gollooɓe ka centre Ratanga. Ko goonga ka, Asita? Ko goonga, Job. Men waawaali dandude neene on, kono men waɗii feere haa boobo wun goru labaakun jibinaama. Tom no e jam, Tom himo kelɗi, kono. Wowlanin Asita, ko fii honɗun wi'uɗon faabagol boobo? Ferdinand, chef de quartier Petit Plateau on tigi wi'i ko kanko jaabotoo oo lanndal. Caɗeele wano nii, men woowaano ɗe. Hay si tawii meɗen anndunoo tampere nde ɓeynguure makko. Yimɓe ɓen linsii ko ɓe anndaano kon law ko hypertension o wondunoo. Ɓe wallayno mo gibi law. Ko ɗun waɗi haa ɓe fow ɓe yalti hannde. Ɓe arii ɓe fow fii faabagol oo boobo. Men faala faabaade Tom fii no wuurira ka quartier amen ɗoo. Ko ka makko nii. Ferdinand, ko honɗun faalaɗon wi'ude heɗitiiɓe ɓen, auditeurɓe ɓen? Ko enen fop e nder Petit Plateau foti immaade fii ko waɗi kon. E reeno hara huunde wayde nii fillaaki. E onon kadi heɗitiiɓe ka rajooji mon, aree tawton men e dandugol oo boobo. Wallon men, men heɓana Tom muyninoowo. Awo Mullaay, Asita ko sage-femme ka honɗun? O accii golle makko ɗen. Alla hino okki mo e fijingol. O weltinii jooni jentiiɓe ɓen rajo Ratanga fop. Mi boniraama sabu Job ɗaynii lan kadi hikka. Asita, wattu jonnitugol antenne on yonii. Nii nii en heɓaali tawo muyninoowo e nder Petit Plateau. Kono ɗun neeɓataa. On jaaraama onon fow heɗitiiɓe wallindirooɓe. Ko e mon lutti. No moƴƴi. Julien, weldiijo am on. Awa, mbarin. Mi faala ma tun weltanaade fii oo keliraawo ma keso. Ko honɗun wowlataa? Penda wowli yeeso jamaa on. O wi'i wo ko an o faala. Ben, min non mi faamii ma. Hay si ko paykun. Penda o wayaa o Rachel. En gaynidii fii ka laakun. Mi sikkaano fop annday ɗun. Adana non ko ɗun. Miijito ɗe. Si welde ɓiɓɓe mon no anndani on huunde, ɗum le ɓe wolanta hay fus. Ko honɗum sikkoto? On faala ko laaɓi? Habboɗe la. Jiwɓe no wayi ka? No wayi. On naata. Rachel, yaafo men. Min fotnoo ma haalande ɗum. Min ninsi ko mi seytinani on ko. Awa moƴƴi, welden awa ka. Si tawino Penda heɓaani mettu ɓernde, mi anndataano haa mi maaya fii nduu yaadu. Julien himo mari arsike, o haajaraaka ƴettugol laaku. Mi hooti, sinaa ɗum ɓe waray lan. Jaaraama. Jaaraama. Penda, hiɗa anndi ko honɗum waɗata si Rachel anndi hiɗa? Si o anndi honɗum? Julien no woodi ko suuɗata lan haa jooni? Awa yo, miɗo accude on nani. Ko bee accaa suuɗugol lan. Ko maa waawen yewtude fii fow? Hiɗen waawi yewtude fow. Min wonaa non mi yiiri. Ko woni mi faalaaka accitaa lan. Mi waɗii feetere. Mi anndaano ko honno mi wowliranta ma ɗum. Mi hoyɗii ko hulɓinii sabu ka laakun. Mi hersii ko mi waɗaano ɗum. Wonaa min duyaa yurmineede. Yaafoɗaa lan. Mi yahay e leyɗe Porto. Kono ko laawol laawugol. Miɗo yiɗu ma. Min kadi miɗo yiɗu ma. Miɗo faala ma. Awa non, ko honde yaata fijugol ka tele? Aa, ko haɗata, si tawi ɗum wallay men e muyninoowo Tom? Madame Sangaré innii ma o muyninay o Alyatima, mi haalanii ma ɗum. Tom ka misiɓɓe makko naɓetee, wonaa ɗum Mullay yeetii en? Ko goonga ma. Naɓu mo o wuura e tampere, hara a accaali mi ɗaɓɓana mo feere moƴƴere. An, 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 wonaa fii maa, ko fii Tom. Ah, Ibrahim, ko honɗum wattaa ɗoo? Ko émission mon on mi ƴenti e ɗum jonni lan feere. Min e taximanɓe ɓe men faala darnude permanence je nder Petit Plateau. Hara rewɓe sowiɓe ɓen waaway yaade consultation tuma nde ɓe faalaa woo. Ah, ɗum ko feere moƴƴere. Mi hollindira on e Lili. Ko ɓeyngu mo woni e gollidude on. O faala muyninde Tom. Ko Ferdinand inni yo men aru. No labaa haa non, mi yaadi mi ɗaɓɓa Tom kisan. O wonaa Tom. Ko honɗum wi'uɗaa? Wonaa Tom nii, ko boobo goo nii. Eyyo, ko goonga ma. Ko Désiré on kunni. Ɗoo eɗen heɓude nun muyninoowo, Mullaay innuno yo Madame Sangaré muynin Tom. Ka Désiré labanaaka Madame Sangaré, si ɗa wattondira mo e Tom? Ɗoo wonaa e duplex ka radio Ratanga. Ko infirmier ɓe ɓen tun faayindiri boobooɓe ɓen ɗiɗi. Ah, Jean Paul, ar, mi la haaja e ma. Ƴettu mo, jonnoyaa mo Lili. Oo debbo wonɗo ka couloir on to, ko kanko muyninta mo. Ene an, a parii ndaaroygol neene maa? Ah. Ko an ɓuri labeede, ɓiɗɗo an. An e baaben, hiɗon nandi few. Gunndooji ɗin no wayi wa leɗɗe jogiiɗe caɗeele saare nden. Eyoo, sehillaaɓe an, wata on tigi bugoro doole, ɓay nde artay e yeeso makko. Wano on tigi sikkiri bugoraade doole, nde ɓurata yiltoraade e makko no muusiri. Nde wonde, nde barminay musiɓɓe on tigi ɓen. Ko goonga, kaa siliyen mo neene, ko giggol rasol ngol reenu maa fewndo ɗoo. Kono ko bee wakkiloɗaa. Korsa, a suuɗii gunndoo maa on. Kono ko haa honde tuma fenaande addanii ma piindi? Kono ɓiɓɓe mun ɓen bonnete ɗoyngol. Sehillaaɓe Ratanga e ka wonɗon yoo, wata on yejjutu ko en gooto.